Neli, nelitum ke lahelo, nelitum ke elong vet pen le kevang ta kali. Nelitum ke abangphutin ta prekjam prekjam si kevang, aphrang pen ta mane ladak longle do pu. Amatsi nelitum longle phelang kave ajoine si nelitum ladak vanglo. Lapen nelitum ladak nangdolo. Lapen klemlo. Amatsi nelitum aphan abangke ahak kedamtang pen, atumi dik pen an nelitum aphan eviction. Lasi kopi apot emethang Karbi apirthe mate alongle kalidet ma pu neli kamatha dam abangke. Lasi ilitum a-CEM lo Tuliram Ronghang tame haladak Bukuri a-farm bilo, halata la puthakthak a-reserve lo. Halata isivet a-wildlife sanctuary lo. Lapen ladak jersey a-farm kebi ta akaprek alongle kalilo. Puthakthak a-reserve lo. Te nelitum aphan pini arni ke ilitum methang Karbi ahavar mate alongri apirthe kedo longle pulote nelitum konatlo non kedo nangji. Lapen nelitum aphan non Bangladeshi tong nangbonai jatlo ma. Athema ke nelitum ke longle ave, phelang ave, keboidet kesungdet angse si dak longle do pusi nelitum dak vanglo, dak choklemlo, chodamlo. Lapen lapu ta rubber bagan do. Anke alanglitum abang forest atum anta bagan klem puta nelitum arjulonglo, lapu nisa nanglong he. Anke forest atum an klemlong lapen CEM, EM atum ta bagan choklemlong, nelitum longle ave, phelang ave atum an nelitum sai ta chotiki longle, do ta do longle puke. La chani sita neli ke ahok ningjedun daklo. Nelitum aphan jontu jonovar, monit aphan apat jontu jonovar si amoilo do munaklo bo pusi neli ke arnisi heta ningjedun tanglo. Nelitum ke pini ke monit kalidetlo ma. Lahelo neli kipudamji alam abangke. Lapen nelitum aphan aphong, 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 aphong arnisi ta damnon de, dak nangtum dolongle. Dak ke wildlife sanctuary. He, jontu pangne teke ingnar pangreng nangtum thura damnon. Penap pen hem chipri-et non pu amat pri-etlo. Nelitum ahem ave arit avelo. Atumi tovar be kejan ta nelitum ape cham-et ari cham-etlo. Jo lapu-an akesung nelitum. To nelitum akethe abang jiji hoilo. La osomar chercher atum aphan si nelitum ta kangjinso pen arnisi pen penang an atum ke kachiru chernap ilo. Jo. Lasi neli akedingpi pen than thelo, la-an si neli lamthe ke ingtonkoklo. APHLC a-team hoi pen nanglitum aphan akero pi parpiklo nelitum. Nanglitum kedamtang nini aphrang keduk kesung alam nelitum social media along lapen media athengno nelitum theklongsi, laso ketheklong pen amatsi nelitum kadokave tame si ning keduk ason ta dolo, lapen ning ke-oi ason ta dolo. Lasi tongsekot pen nelitum nangledun tong thekthe pusitame, nelitum patumi apor nelitum chingki chingvaisi, nelitum adim an humri dam nang pu pen nelitum pini nanglitum along vanglo. Lasi ladak Phangcho arong, Timung arong, lapen Bey arong, lapen Garo arong, la rong phli arat aphan nelitum thangta nangvanpi mo ave tema setame nelitum isi nanglitum an ajahak alam chingki chethan nang pusi nelitum vanglo. Si pini nelitum along APHLC pen Central Committee along Vice President Rajesh Tisso akehai tame nelitum aphan nelitum along nangchetongdun, lasi phong chepachini son de mesenji, alangli ta nangchetongdun. Kardom de ho. Alangli ke nelitum Central Committee along Vice President lo. Next to J.I. Kathar adun lo alangli. Pen ako nanglitum ongdung atum ke Bithung pen arap do-o ladak, nelitum chini. Lasi haladak Bithung pen, mate West Karbi Anglong pen APHLC along keklem kedam kachepiduk nei lapen te khei longri aphan lapen non ason keduk kesung along karjapdun thip abangphu ilitum along nangchetongdun do, lake akehai Bikrom Hanse, alangli helo, nanglitum, alangli tame pini hadak pen West pen anak helo pen tame nangchetong apot alangliphan ta kero pi parpiklo lapen alangli ke Central Committee along Public Relation Secretary lo alangli ke. Alangli helo. Lapen ako dothulang ilitum Central Committee along thotlo, so-arlo ahin pen. Parnisi komane patumi dik itum video along theklonglo, news along longlo, kachiru kadokave di oso chibur kroknong kadokave kachiru lahai. Itum do thekthedet anlo. Lasi so-arlo atum ta pini la-an akehelo tame tovar ajak kedingpi, tovar me-o tame nangdun lasi Women Secretary alangli Kaku Rongpipi alang tame nangchetongdun do. Pardon. Central Committee along. Lapen ako lason thakthaksi ilitum Rili Ronghangpi tame nangchetongdun do. Pardon. Lapen ako dak Lumbajong along Women President ma tame nangchetongdun do, ilitum Mangjir Jekoli Ninglengpi, alangli. Pen pu sang-et tame chetongdun do, lapen ako youth along tame, lapen social media along kadokave nangtum theklongpo, inut kangtang kring kachesong. Pen laso dak kevang aphan ta alangli do thekthe sang thekthe pen kadokave nangcherap nangchetongdun, Venus Ronghang alangli tame do ilitum along. Lapen ako ilitum along dothulang Inglongkiri in charge amat tame nangchetongdun thu. Diphu ke Lumbajong ke apar do apotsi, lapu non nanglitum kedo-an ke lake Inglongkiri in charge, Inglongkiri a-area asonsi. Non lason Mijung, Tariadong, Pranpri Langso, Lang-etso pusitame hala 5 kilo pen pu-an ke lake Inglongkiri a-area lo. Ha, up to ha Lumding, ha Khangar Bosti anlo lake. Asa halaso a-in charge nelitum party hoi pen kachepek do, Jiki Terang alangli tame itum along do. Lapen ako ilitum along women wing atum dolang, neli nangpachini pon thudetpo pu, ward number 4 pen tame chetongdun do. Lapen alangli helo. Kasang Teronpi. Lapen pu ilitum Lumbajong along pen dak women along Vice President Bina Killingpi ta do, alang tame. Pen ako itum along dothulang lapu, ni banghini alangtum ta phong aja phong mesenji, alangtum tame la APHLC along keklem kedam kadokave kachepajum mainai atum lo. Lapen ako ladak nanglitum Tariadong pen danglok pu Mijung kadokave alanglitum IT cell atum do lapen kachepidun nai la Ajit pen danglok pu, Sukur pen danglok, phong arjap ra chepachini asonte mesenji pu Tariadong pen. Atum anami la mobile phone drive. Kardom de, kardom. Lapen ako, ho, aphrang pen ilitum asar J.I. Kathar kethur cheng ahut pen keklem kedam kachepiduk dode sangse. Ilitum Diphu Lumbajong along tame, LA along tame, Royal Phangcho alang tame itum along nangchetongdun do. Lasi lahelo, nelitum kadokave nelitum chobang a-team atum ano abang ke nangtum nangchepachini ke la-an lo. Neli men ke lake Rajen Timung, lapen neli Central Committee along a-treasurer, lapen kedamtang dak Lumbajong pen kethur abang lo neli ta, MAC pen. Lasi lahelo, pini jasemet nanglitum pen kachingki kachethan kangtung lapen kadokave akeduk kesung alam an itum kachini pen, koson pensi nelitum ta Forest Department lapen te Council lapen la authority kedo atum pen itum koson pensi nelitum party pen nangtum aphan nangchingki nangchethan un pen, mo monphis tame laso alongle kedo kethak longverji ma pu kamatha mek pensi nelitum ta pini ladak nanglitum along nanghumrilo. Si laso along lamthe isi hini atum aphan neli kadokave aphan apor pipon-et-elo. Athe nelitum kedam ta heloving, lasi pechek hek pen itum chethan pon nang itum pu akehai Bikrom Hanse aphansi first piponpo, laso pen aphi ilitum so-arlo ahin pen pu ilitum Mangjir ta do, Kaku Rongpipi, alangliphan apor pipo lapen Vice President. Labang athom aphansi neli apor pichotpo. Laso pen itum chingki chethan pon sena. Lahelo. Si alangliphansi neli aphrangsi apor piponlo. Aphrangsi pini ilitum Lumbajong constituency along lo, lapen ilitum Central Committee along tame alangli treasurer lo. Aphansi neli man pi ingtung alangli Rajen Timung aphan. Ilitum labangso kadokave kachetongji aphan, alangli labangso asai kedeng pen itum dak kachetong longpo. To tangte nelitum nini aphrang tame labangso eviction, aron re pen eviction keklem, laso along nelitum theklongsi nanglitum along nangkahumri ko prapji aphan bor-ilo. Puvoiphit sitame nelitum menmen asai kedovoi ajok nelitum arnisi nini kelet kedokoklo. Sita pini abangke nelitum thang nangvanpi mo ave sita ajatno ilitum hadak chethekdam longphrong nangji ilitum Karbi atum, Garo atum, kadokave atum kesung kelak kopima kepho labangso alam si nelitum vanglo. Lasi aphrangsi abangke lahenlo, eviction keklem vek nangji athai abang council atum klemdam thekthe amat, la konatma itum inglong aso atum kedo, Karbi atum rong kachokim athai, konatma Garo atum rong kachokim athai, konatma Rengma Kuki atum, Mech Kachari atum rong kachokim athai, lahaihui along eviction keklem asai abangsi latum denglemdet. Non dede chu ningkan hini aphrang tame hala Diphu along tame rong, arong amen pime o. Rongpangthir. Rongpangthir along eviction keklem tame hadak ta thang ning joino non ta. Hala sot kipu ke non tongsekot ma judicial a office mate ahem kaparjap pu. Non pu anta office ta kim ta kim ke. Anta haladak rong adon throk, thomkep ra throk ne ko-an ne arat atum aphan eviction klemdet. Alanglitum dak tebok terai atum kali. Ha Sonitpur, outside Sixth Schedule angkang pen, hadak longle kacholongdun thekthe atum, halatum si dak nangkedo. Halatum tame chekat thu nanglo. Ha, apadu kedam thu nang Sonitpur, kelang atum chedam thu nanglo. Lason dak thaksi, ilitum ahok lo do. Ha Manipur along ta aphrang ke Karbi do. Aphrang ke do. Ha NC Hills ta do. Alanglitum aphan anta ilitum ke kapangrum nangji atum lo. Dak Karbi Anglong henlo ahempi lo pulo. Dak henlo itum longle kethenei lo pulo. Anke ladak pensi ilitum phlung thu bom pulo tangte ilitum konat lo kedo lang. Kalima kalang di. Nombor isi alam lo ma di. Non ilitum Karbi Anglong pen angtan ke nohok ta ilitum ekeng pak kachibidam athai ta ave. Nanglitum jongsi kachubai pulo tangte pendam ardap nanglitum Guwahati damtha. Guwahati dam pen nanglitum a-gate chongpura nanglitum lutdamtha. Halaso gate arlo nanglitum kengpak chibi longle. Komat arleng lo nang pusi bang nang arjuji. Ako nang arju ta nang arjuje. Bang CC camera pensi nang langdetji. Lake konane amonit lake netum chini dak kengpak nang chibi longle. Di. Non ilitum ladak bang lapu kali. Ilitum longle dolang kedovong aphan ke, inglong sodet kerengji aphan ke. Ilitum longle dolang. Lapen ilitum kedo ke lake thengpi thengphrang pen cheraplo. Komane aber be atum jongsi, be asangho atum jongsi rong chosenglo pulo tangte, labangso arong ke lake tharve jangphong evekji, kove bithi evekji. Kalima kalang? Kalang. Thengpi kepan kali, itum thengpi kepangreng. Thengpi kepakhai. Ilitum kheti pensi ilitum cheraplo. Thengpi thengphrang pensi ilitum cheraplo. Halaso apotsi ilitum abangke forest arlo le do ta kanohok ta ilitum theklongle. Lasi Government of India pen tame ilitum aphan ajakong pilo, asa hala Forest Dwellers Act 2016 ne, 2006 mayong, halaso aron papass lo. Je tribals atum ke forest arlo tame do-un sita, latum tame kopine ason building thepo thepo kekimji ajakong abangke labang pipe. Sita non ason Assam type ahem jongjong, ingdai ham ahem, phelang ahem, kachokim ajakong itum tribal atum do, halabangso aron along ta. Halaso aron ke itum aphansi nangsemar pilo ke. Halaso aron pelonte itum do-un longpo, dolong nangpo. Kali mati? Kalang. Non abangke ilitum aphan thengpi thengphrang kelang, forest kelang department do, forest department atum. Alanglitum thengpi kachonghu sung-i re. Thengpi nangchonghu-i pulote rong asor theklonglok-i ke di. Kali ma? Kalang. Laso nangketheklonglok apot henlo, rong pen latum aphan phlung nangpo, ilitum ning hang aling thengpi chonghu longpo. Nini nithom aphrang ta dak pen thengpi roipon di. Thengpi roiponpo ke di. Roipon. Anta lahenlo. Lasi laso department abang, forest kelang department, Tuliram Ronghang mate alangli komat ma in charge kipi, labang nelitum rat aphan nangpaklar tha. Je forest department thengpi tong keraiji ma, habit tong keraikomji ma, labang nangpaklar pame tha. Jongsi habit thengpi thengphrang jongsi keraivek department pulo tangte thengpi ke nang palang mejot thengpi vano. Di, pini arni konatlo itum ketheklong, theklongle. Echit ta mane rubber bagan si theklong. Thengpi an pilap pen ha Bogoria bagan si itum theklong. Lahai hui si alanglitum keklem. Lasi nelitum nombor isi pu ingtung abangke forest department in charge nelitum aphan lam klar nangpaklang. Nangtum jongsi ahok ahak thengpi kelangji atum pulo tangte lang pamenon. Seta la thengpi kachonghuji aphan, rat atum aphan witness nangpatheklongledetji aphan kephlung chot ke nelitum nangkroikre. Lapen jongsi nanglitum department atum jongsi thengpi chonghubom te, la konat ma beat office kedo, dei, hala beat office along kedo thengpi gari nanglitum kenepdun, agari athengpi kenepdun, hala hayo case abang pini arni si withdraw non nanglitum. Athema nanglitum department masi thengpi kechonghu, department pen masi nangtum thengpi kapakrep, thengpi kerot akam nangtum klempon rong. Lahenlo. Lapen second angdeng neli pu ingtung abang lahenlo. Ilitum tribals atum tame jong no jat akhiti le klem tame, ilitum thengpi thengphrang kipi asai abang itum klem un nangne. Athema thengpi pen ilitum kedo kethak mate ilitum kerengji aphan ajakong cheraplo. Thengpi along pen ilitum isi atomon pulo ma puji pilo ma, oxygen pu long ilitum. Echethe kevangvoi aphan hedi thengpi along pensi ilitum kelong. Erong athengpi along pen bang 24 kereng-i ajakong do pusi scientist atum ta paklarponlo. Labangso thengpi erong do bang 24 aphan ilitum aphan oxygen nangpibomlo. Ilitum dak pen kapatetthu atomon lake carbon dioxide pulo. Carbon dioxide pu kali sign are. Ti a members do-an, lapen youth wings pen nangchetongdun bang rapet, lapen women wings pen danglok, lapen tame West Karbi Anglong LA a president, lapen ta pini ladak Jilangso arat kedo-an aphan neli kardom nangpajirlo, kardom. Jasemet abang ke aron re, government alongle, aron re pen, government alongle pinak pusi nangtum dolongle, lake aron kali pu alam si vanglo. Lasi alam lapu helo, ক'বলগীয়া কথাটো এনেকা হৈছে, যদিহে government land, government মাটি হয়, তেতিয়া অকল ইয়াত জিলাংচু এলেকাত নহয়, 24টা সমষ্টি গভৰ্ণমেণ্ট মাটি তাত থকা বহুত আছে। ইয়াত কাৰ্বি আছে, গাৰো আছে, কুকি আছে, ৰেংমা আছে, চব আছে। আদিবাসীৰ পৰা আৰম্ভ, বিহাৰী বঙালীৰ পৰা আৰম্ভ, গোটেই গভৰ্ণমেণ্ট মাটিও থকা আছে। Jongsi government alongle, forest alongle pura kedo-an Karbi atum aphan, kedo-an inglong aso atum aphan jongsi to-et te konatlo kedam pu latum? ক'ত যাব? নি? যদি, বহুত আছে এনেকা, যে ফৰেষ্ট লেণ্ডত থকা। কমচে কম ক'ব গ'লেতো বহুত, বহুত আছে, মানে গুণতি কৰিব নোৱাৰে আৰু। এইবিলাক ৰাইজক গোটেই ইয়াৰ পৰা খেদালে ক'ত যাব? তেখেতে ক'ত যাব? এতিয়া কাৰ্বি আংলং হ'বনে নাই এনেকা হ'লে? আমাৰ পাহাৰীয়া মানুহ কাৰণে খেদাব, ট্ৰাইবেল কাৰণে খেদাব ইয়াৰ পৰা। আহিব বিহাৰী, আহিব বঙালী, হয় নে নহয়? তেনেহ'লে ইয়াতে কি ক'ব এনেকা হ'লে? Lasi lapulote ale bedelo. Lasi aron re pen adim si kedo pulote ketharli paprang ni ke hala Diphu railway station pen. Dei, Diphu railway station along Bihari Bongali si dothiplo. Lapen ke la Diphu town along department thomkep a department a quarter ke la non la penang an ke government atum asi cherai detlo. Aphongtin la council kachari atum si cherai bomlo. Mane apurial don rap lahai atum si cherai bomlo. Lasi halahai jongsi ulai, mane phuret na pulote ke amen non neli pu-et-elo. Sita dolo dak. PWD quarter si dai cherai det, patta klem det, lapen ha agriculture patta, agriculture department quarter patta klem det. Dopiklo lason thaksi. Pute latum aphan aphrangsi dak pen toi aphrang tha, pri aphrang tha. Dei, lasi itum inglong aso atum aphan jongsi dak pen aron re adim pusi nangtum dam lamon, lake forest alongle pute dam athai masi avelo. Non ha ladak Diphu Matipung, ladak pen pu epharlo si don 500 bak do. Latum aphan plung-et laso Karbi atum ke de. Konatlo kedopo? Diphu town masi arje si avedeji. Lasi nohong le kedo ta kedolo. Itum ke do-an a-Karbi lapen do-an a-inglong aso ta dak ke itum ke chemolom chen nangji si dolang non abangke. District Council Reserve Forest, DCRF lake kopi aphanlo? Laso kerai ke henone mesenlo. Non pu border, Karbi Anglong border an ke DCRF si do-etlo. Penang adim abang ke Central Range Forest dolo, Central Forest dolo, lapen State Forest dolo. Sitame DCRF pulote non mat ke Karbi Anglong atum, Karbi lapen Inglong aso atum aphai komhek lang. Aphai komhek lang pusi non ko abang ke reserve le semar matiklo pusi aphrang council chari mirara ahut abang semarlo. Jate dak kedo longle pu aron masi ave mati. Namu Karbi ta nangchanpo ha, Kuki ta nangchanpo, Rengma ta nangchanpo ha, Garo ta nangchanpo. আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহবিলাকতো সংখ্যাটো বাঢ়ি থাকিব। এইকাৰণে এইবিলাক DCRF, District Council Reserve Forest-টো বন্ধা হৈছে। Lasi থাকিব নোৱাৰা নহয়, থাকিব পাৰে। আমাৰ মানুহ নাথাকিলে কোনে থাকিব ইয়াতে? হয়নে নহয়? Lasi itum Inglong aso atum jongsi dote pote do thai masi lo, avelo. Lasi DCRF kasemar ke lake habit biverji pu aphanli. Karbi ta nangchanbomji, kaprek Inglong aso nangchanbomji.